Pamiarsa, dresta matatah ring Bali inggih punika dresta unik, nyangih untu sané arang kauningin olih krama dura Bali. Nanging dresta inucap madué akéh semertin. Tur pangrastiti majeng angga sané ngamargiang, matetujon matatah pinaka cihna pembersihan ring angga sarira. Dresta matatah inggih punika upacara nyangih untu sané kamargiang olih umat Hindu ring Bali, ketahnyane taler kabaos mapandes utawi masangih. Dresta inucap patut kamargiang olih samian angga, inggihan lanang, istri, sané sampun menék truna utawi bajang. Tetujon dresta inucap antuk ngicalang satripu utawi parilaksana kaon ring angga sarira, matatah sampun kamargiang duké riin olih krama Bali tur katami kantos mangkin. Matatah rauh saking kruna tatah ring basa Bali. Ring pamarginnyane, sayuaktinnyane untu wantah masangih nganggén teknik ring kawéntenan nem untu. Pamargi upacara inucap mapaiketan sareng menék kelih utawi bajang sadurung ngamargiang pawiwahan. Krama sané sampun matatah, ketahnyane kacihnayang antuk suaran sané sampun ngembak majeng trunane, tur trune sampun menstruasi. Tetujon upacara matatah pinaka cihna pabersihan momo angkara ring angga sarira. Krama Baline pracaya wénten satripu ring angga sarira sané patut kaicalang, inggih punika kama, loba, mada, moha, kroda, miwah matsarya. Bagaimana cara kita lebih mengendalikan diri menuju ke tahap dewasa. Lebih, kan ada enam musuh dalam diri kita atau yang di Bali disebut sebagai sadripu. Yang mana dengan matatah niki kita bisa menghilangkan atau meminimalisir sadripu yang ada di dalam diri kita, sehingga nanti kitanya bisa menjadi dewasa yang lebih baik ke depannya dan lebih taat terhadap agama dan lebih bersikap kepada lingkungan, mengamalkan Tri Hita Karana antara sesama lingkungan, sesama manusia, dan hubungan kita sama Tuhan juga lebih dipererat. Oke. Nem untu sané masangih inggih punika pat seri miwah kalih taring. Tradisi matatah taler ngunggahang pat konsep pendidikan, inggih punika pendidikan spiritual budaya, nilai etika, miwah nilai sosial gotong royong. Sinarengan ring alikan jaman, agengnyane parikrama tur agengnyane prabea ngamargiang upacara. Nenten akidik krama sané miletin okan-okanipun ring pamargin matatah masal antuk noas tetegenan, sakadi sané kamargiang Yayasan Mandala Giri Santi sareng pangempon Pura Santi, kawitan Iratu Ngurah Agung Pasek Bendesa Panca Sanak Payangan Gianyar, Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV.